YouTube-канал Алимы Шамильского района представляет. Живго хутӀарав мехалъ, как палищ мунафикъас. Мунафикъас живго мунафикъ, камилав тӀубарав мунафикъ вукӀуна, бащдаб мунафикъ вукӀуна, несколько проценталда мунафикъ вукӀуна. Цинги как базе живго жинтӀаго хутӀараб мехалъ какго баларев чи, гьев чи цинги бусурбанчиго вукӀинароха гъов. Бихьизе гурого гьечӀо, тӀубарав мунафикъ вукӀинаха. Инкаралдалъун как толеб бугони, базего кколароан как толеб бугони, амма как толеб бугони чиясул, хутӀулеб бугони, мисалалъе, кӀвахӀаллъун, хӀалихьалъун, цинги гъолдералъала цоги-цоги гӀилла-гӀузру букӀун хутӀулеб бугони, ругьунлъичӀого, мисалалъе, кӀодолъун вуго, ругьунлъун гьечӀо. Гьеб мехалъ гъодинаб гӀиллаялъ хутӀараб жо батӀияб буго, амма инкаралдалъун базе кколаро абун хутӀи, гьеб цинги нифакъалъул гӀаламат буго. Аллагьас цӀуниги гьел жаниса, къватӀиса кӀиябго данде ккунгутӀиялдасан. Мажгиталъе магъало бугеб хураздасан магъало лъихъе кьезе кколеб ва кин кьелеб? Мажгиталъе бугеб магъало хуралда бугеб щиб батананиги, гьеб жо ине ккола имамасухъе, къадиясухъе ине ккола, яги къадияс жив тарав гӀамиласухъе ине ккола. Цинги нетер бакӀалъул чагӀазда цӀар букӀун, ватӀе цояс председатель авла, цояс бухгалтер авла, лъихъе аниги, мажгиталъул низам, гӀадлу, тадбир буголъиялъул отчет, хӀисаб гьабулев чиясда кодоб бачӀине ккола. Дун вуго цӀалулев вугев чи. Изну бугеб жоялъулъ баракат букӀунин абулелъул, кватӀун бугониги изну тӀалаб гьабизе бегьулищ? Изну, устарасдаса изну лъалев ватила гьесулевха. Цинги гӀелму цӀализе изну устарасул буго цадахъазе, кидал суал кьунаниги изну бугилан абула. Цинги мунго устарасухъе араб мехалъ, ракӀалде щванани хас гьабун, дуего тӀалабизеги бегьула, кватӀун бугониги бегьула, кватӀичӀого бугониги бегьула. Изну тӀалаб гьабиялъул баракатги букӀуна, бегьула. БегьунгутӀи гьечӀо. КигӀан гьараниги инсуца дие чӀужу ячуней гьечӀо. Хъамизе бегьилищ дица гьейги рази йигони, бокьилаан гьаб суалалъе мухӀканаб жаваб кьезе. Гьанже чӀужу ячине абизего кколароан нормальный эмен вугонани. Лъимер балугълъараб мехалъ лъазе ккола инсуда ясалъе, цинги рокъалде кьезе кколелъиги, васасе цинги чӀужу ячине кколелъиги. Цинги гӀадаталда рекъараб рес гьечӀин абун толеб батила, рес гьабунани букӀуна. Цо рукъги гӀола чиясе, гьев яче абураб мехалъ, васасе чӀужу ячинчӀев чи, рукъалде кье абуна, ясул рукъалде кьечӀев чи, гьагъа ясалъулги дов васасулги мекъаб пикруги, хиялги, мекъаб бербалагьиги, мекъаб квербегьиги, мекъаб гьабурабщинаб мунагь хӀасиллъиги, эмен-эбел гӀахьаллъула, кӀиязего цадахъ гӀахьаллъула, васасеги инсуе эбелалъеги гьелъул мунагь цохӀого буго, бащадаб буго мунагь. Хъамизе гьес бегьиларо. Инсуца малъараб гьабичӀогойилан абун гьас, Аллагьас малъараб гьабизе ккеларищ? Аллагьас ясал хъамиянищ абулеб бугеб? ГьечӀогури. Аллагьас абулеб буго, яс гьаре. Ячине бокьараб гӀадан валъухъ, мекъа валъухъги балагье, куц-мухъалъухъги балагье, цинги нравится гьавилищ, нравится гьавураб бакӀ, цинги гьаре. Инсуца гури ячине бегьулагури чӀужу. ВачӀа дибирасухъе, инсуца чӀужу ячунарев чиясул дибирас ячуна чӀужу. ГӀарз бахъе ккола цин цебе. ВачӀинахъа руччаби хъамуларо, хъамизе ккани дуе гьеб жо, цинги гӀанкӀудал хоно бикъизе бегьуларо, гӀанкӀу бикъизе бегьуларо, чахъу лемаг бикъизе бегьуларо, цинги 10 шагьиялдаса цӀикӀкӀараб жо бикъанан чиясул квер къотӀула. Гьеб жо гӀантажал гьаруге. Гьеб жо досул намусги, честьги, яхӀги хвараб жо ккола чиясул. Дербенталда йигей гӀадамал сах гьарулей чӀужуялъухъе ине бегьулищ? ГӀадамал сах гьарулесухъе ине бегьиларищха? Унтизарулесухъе ине бегьуларо, сах гьарулесухъе ине бегьула. Унтизищ гьарулел ругел, сахищ гьарулел ругел лъазе ккола, яги лъалезда цӀехезе ккола, цинги хӀалбихьун, цинги хӀалбихьи бугев, долъ малъараб жо гьабурав, сахлъаралъунги чи вугонани, бегьула гьединан ине. Эбги хӀарамаб жо малъулеб гьечӀонани, хӀалалаб жо лъаялдалъун малъулеги бугонани, малъараб жо гьабун, лечиться гьарулеги ругонани ине бегьула, ихтияр буго. МаркӀачӀул какалда цебе суннатаб как бугищ? Щибаб как ахӀи-къаматалда гьоркьоб суннатаб как базе ихтияр буго. МаркӀачӀул батӀалъи гьечӀо, боголил батӀалъи гьечӀо, цоги батӀалъи гьечӀо. Жибго муаккадаб суннат маркӀачӀуда цебе гьечӀо. Боголилдаги цебе гьечӀо гьединаб суннатаб, муаккадаб суннат. Ралакье тӀаде рахъиндал цӀалараб ФатихӀа салават яги цоги шукруялъул алхӀам гӀадинал лъикӀал жал цӀалун хадур кьечӀого, ай дугӀа гьабичӀого хутӀун ратула гӀемерисеб мехалъ. Гьедин хутӀизе бегьулищ? Къалъи кьижиялъул цӀалулел Къулгьу, алхӀам гьебги кьезе кколищ? КигӀан цӀакъ лъугьаниги, гьаб хадусеб суал. Гьанже регулеб мехалъ азкарал руго, региялда хурхун гьарулел азкарал руго, радал вахъинда, радакь вахъинда вахъараб мехалъ гьарулел азкарал руго. Цинги ФатихӀа сура бичӀчӀизе бегьула, АлхӀам цӀализе бегьула, Къулгьу, Къул агӀузу цӀализе бегьула, гьел рихьизарал азкаразда гъорлъа жал руго гьел. Гьел кьунани лъикӀал рукӀуна кьечӀого батӀаго, авалалда ният гьабизеги, ахиралда дугӀа гьабизеги, сундулъго лъикӀ тӀагӀатаб гьеб лъикӀаб буго. ГьабичӀого хутӀунил абун, мунагь гӀайиблъун бугеб жо гуро доб. ХутӀараб ракӀалде щвараб мехалъ гьабилаха дугӀа, рехсела хваразул рухӀалги, кьела гъозиеги. ХутӀунин абун ила гьабизе букӀунаро. Нилъеца гьабураб тӀагӀат-гӀибадат Аллагьас гӀоло гьабураб жо Аллагьас къабул гьабулелъун букӀуна. Цинги авалалда ният, ахиралда дугӀа абун ила хурхараб жо букӀунаро. Амма устарасул вирдал кьезего кколаро устарзабазе, цинги гъол автоматически уна гъол. Щайгурелъул нилъ авалалда силсила рехсола, ахиралда силсила рехсола, къабул гьабеян гьарула, гъозде ахӀи бала, гъол гъозул хӀалаздасанги рухӀалдасанги уна. Нилъерго умумузе цӀал рехсон кьезе лъикӀаб буго. КигӀан цӀакъ лъугьаниги, рабитӀа вукъуф гьабулелъул хӀузур лъугьунари гьаб ракӀалда гьабулеб, гьаб ракӀалъе гьабулеб лъикӀ лъугьунеб жоялда лъугьунареб мехалъ щиб гьабилеб? Лъугьинабизе хӀалтӀизе кколаха. Нилъ руго напсалъул бетӀергьаби, иблисалъул кверщаликь ругел лагъзал, напсалъе бокьухъе, иблисалъе бокьухъен мекъа нухдаса унел чагӀи, ракӀ биццалъарал чагӀи. Цинги ракӀалда цинги бицадаб хъал чӀварал чагӀи, нилъее бокьа-бокьараб мехалъ вукъуфги лъугьунеб, бокьараб мехалъ цинги рабитӀаги лъугьунеб, гъолда релълъарал цойги муракъабиги лъугьунеб, Аллагьги ракӀалде щолел сахал чагӀи нилъ гурелъул, нилъ руго загӀипал чагӀи, гъоркьа хутӀарал чагӀи, нахъа хутӀарал чагӀи, нилъеца хӀаракат бахъизе ккола, цо дагьаб, цо минуталъниги Аллагь ракӀалде щвезе, хӀузуралда чӀезе, гъов вукъуф гьабулеб мехалъ, рабитӀа гьабулеб мехалъниги, 15 минут, 1 сагӀаталъ щвечӀониги, гъозда гьоркьоса цо-цо минуталъниги, кӀи-кӀи минуталъниги щвей. ГӀодов чӀараб мехалъ щвечӀунани, макьу щвалани, тӀаде вахъуниги щвезаби, вилълъанхъулеб мехалъниги щвезаби, гъоб продолжать гьабун, цинги цоялда цоги минут бацӀцӀун, рабитӀа гӀезабизе бегьула къоялда жанибго хӀалтӀудаги, вилълъанхъулелъулги, хурхаринивги, мегӀер гӀалахалдаги вукӀаниги, вахъун чӀун вукӀаниги, вегун вукӀаниги, гъов рабитӀаялдехун пикру инабун, вукъуфалдехун ракӀ буссинабун, гъолда релълъаралъун тӀагӀат-гӀибадатал ругьун гьабизе куццузе ккола гъов. Гъов буго нилъедаса мурад, нилъ гъазаватал ругел чагӀилъидал ругел. ГъосгӀан нилъедаса напс къоларелъул, напс къезабизе ккани, нилъеца тӀагӀат-гӀибадаталда гӀемерал тӀад хӀалтӀи гьабизе ккола. Самоконтроль цӀикӀкӀинабизе ккола тӀад. ЧӀужуялъул цогидав росасе гьабураб лъимер балагьулъиялде бахинегӀан лъица хьихьизе кколеб? Гьасул, гьас хьихьизе кколеб жо гуро, гьас яччарай чӀужуялда цадахъ бугеб лъимер гьасде тӀаде кколаро. Гъо лъимералъул яги эбелалъухъ ватани эбелалде тӀаде ккола, цинги эбелалде тӀаде ккун гъолъ хьихьун батананиги, тадбирги, низамги, цинги кваназе кьолебги, ретӀизе кьолебги, вукӀине кьолебги, рес батанани росас гьабизе ккола. Гъой гӀаданалъул цеве вукӀарасха гъо лъимералъул эмен. Гъосе тӀаде ккола. ЧӀужуялда цадахъ бугеб лъимер гъоркь вукӀарав рос, лъимадул инсуде тӀаде ккола. Эмен ватичӀун инсул инсуде ккола. Долги ратичӀунани гьай эбелалде тӀаде ккола. Эбелалде тӀаде ккараб мехалъ гьавги гӀахьаллъизе ккола хасулъила гьанже ай чӀужу йигей, чӀужуялда нахъа бугеб рачӀ, гьасул жавабалда гъоркье уна. Гьас низамги тадбирги гьабизе бегьула, квер хъван какичуриги биххуларо, гьасул жиндирго лъимерлъун букӀуна гьеб. Йиго хьихьизе тӀалъуларо. Нилъедаги лъалеб гьечӀони, гьел бечедал чагӀазе гӀарац киса щварабали, гьедин щвараб гӀарцудаса паризаяб хӀеж борхизе ине бегьулищ? Щай бегьулареб? Пуланалъун вугев чиясул, цинги бикъараб, хъамараб, хӀалица ккураб, хӀарамалъун букӀин дуда ракӀчӀун лъаларелъун бугеб жо, цинги ишкал бугелъун бугеб жо, хӀарам батизе рес бегьулеб. Гъодина кӀиго-лъабго варианталъе рес бегьулелъун бугеб жоялда шубгьаяб жо абула. ХӀарамабги гуреб бацӀцӀад, хӀалалги гуреб гьоркьосеб жоха. Цинги гъолъулгицин ишкал гьечӀо щибниги, гъос закатги бахъизе кколеб, кафаратги бахъизе кколеб, хӀеж-гӀумраги гьабизе кколеб, дуе кьунин дуца къабул гьабизеги бегьулеб. Ну, къабул гьабичӀо тей дур иш буго, къабул гьабунани дуе мунагь-гӀайиб букӀинаро. Дуда лъалеб бугина гъос пуланаб бакӀалдаса бикъараб, хъамараб, гъос жаваб кьезе кколеб гъосда хадуб, гъос жинда тӀад зулму гьабурав, гъосцин нахъа цебениги бецӀизе кколеб, хасав чиясул жо букӀин лъалеб бугони босизе духъ ихтияр гьечӀо. Лъалеб гьечӀонани, букӀине, хӀалалаб букӀинеги бегьулеб, хӀарамаб батизеги бегьулеб, цинги гьелда гьоркьоб бугеб шубгьаялъун бугеб мал, гъос кьезеги бегьула, кьурас босизеги бегьула, Аллагьас аскӀоб, цинги нахъа цебе гьасул тавбуялъухъги балагьун къабуллъизеги бегьулеб. КӀиго чи дандеккун цояс салам кьуни, дандияс рагӀулеб хӀалалъ буссинабичӀони, гъосие мунагь букӀунебищ? ГӀемер ккола гьедин. Дандияс рагӀинабизе лъикӀаб буго, беццаралъун буго. Щайгурелъул, гьав салам кьурас рагӀинабухъе, дов дандияс буссинаби рагӀизабичӀони, гьасул ракӀ бакъвала, гьасул ракӀ унтула, ракӀ беккула гьасул, дов чи барщундай вуго, щакдарула гьав. Щайда буссинабичӀо, рагӀи щайда гьабичӀо, щиб гӀилладай буго? Гъодина чиясул ракӀ беккизабизе ихтияр гьечӀо. РагӀинабизе рес бугогӀанахъа, рагӀинабун буссинабизе лъикӀаб буго. Мажгиталде лъугьиналъул адабал гьарулаго, салатги битӀун, какги бан, аскӀов вугесда рагӀулеб хӀалалъ салам кьуни, гьев равитӀалда вукӀинги лъачӀого, гьес салам буссинабизе бегьуларищ? Гьев абуни гӀенеккун чӀола, хӀузуралда вукӀаго жаваб гьабуни равитӀайищ холеб? Салам кьезеги бегьула, равитӀалда ватаниги, вукъуфалда ватаниги салам кьезе ихтияр буго. Какилъ ватанигицин дуе салам кьун анани цогиясул, как салам кьун нахъа дуца гъосие салам буссинабизе буго. Какда салам кьун хадубха. Какилъ мун вукӀаго дос дуе салам кьун бугони, как бан лъугӀун хадуца гъосие рагӀизабун буссинабила. Гьанже равитӀаялда, вукъуфалда, муракъабазда жиндирго цинги Къуръан цӀалиялда вукӀаниги салам кьезе бихьизабуларо. Суннаталъ бихьизабуларо гъо чи жиндего вуссун вугелъул, машгъуллъун вугелъул. Амма кьун ани гъос буссинабизе ккола. Гъос буссинабунилан абун гъосул щибго жоги холаро. Буссинабула гъос ракӀалъ. Цинги батӀо рагӀун дуда ахӀдезе кколарелъул, гъос цинги жо равитӀалда вукӀин лъазабулей жо ккола гъоб, цинги буссинабичӀо чияс телар ракӀалъ буссинабунаниги гӀоло доб. Дуда рагӀизабизе дуе лъикӀаб букӀиналъе гӀоло рагӀизабулей жо буго. Гъос ракӀ-ракӀалъ буссинаби жиндеголъе даража бугеб, кири бугеб. Дагъистаналде бачӀунеб рагӀула Москваялда вугев цо бечедав чияс хӀежалде ине рес гьечӀел гӀадамазе кумек гьабун гӀарац. Гьебги битӀулеб рагӀула киналго районазде, гьез росабазеги, гьеб щай нилъер гьанибе бачӀинчӀеб, мискинзабазе щвезехъин бугилан хӀинкъунищ? Гьеб лъидалъали гьезул жужудал линия букӀуна гъонеб бакӀ. Гьанже бокьарас гьаве абу тӀадкъарас чагӀи рукӀуна жини-жинил, цинги гьебги бечедав чиясул магӀишат мискин чиясде кидалха бахунеб. Дов бечедав чиясда мискин чияв ватуларо, досда я вихьуларо, я рагӀуларо. Досда кодо щолел чагӀи руго жиндаго релълъарал, цинги бечедал чагӀи рукӀуна досухъе, бечедасда бечедаллъан цадахъ бечедал чагӀи рукӀуна, цӀундо хӀежалде унелги гьел рукӀуна. Мискинзабазухъеги гьеб биччаларо къанагӀатги. Лъалес лъалесухъе кьун, бечедас бечедасухъе кьун, жодаго релълъаралъун бугел чагӀи данделъула, гьелги рихьана гӀемеразул. Мискинзабиги гьарулел ратила, нилъерани щай щвечӀилавра жаваб лъица хатӀлъеле. Гьаниве чи вачӀине кколаха дозул линиялдасан районалде вачӀарав гӀадин, росабалъеги чи витӀун, бокьани гурищ дибирас къабул гьабиле. Кьогеха дибирасухъе, цоги будунасухъе кье, бокьани сельсоветасухъе кье, бокьани цоги ГӀалихъе, ГӀумарихъе кье, кьун гуро толари батанани. Дибирас, будунас бокьани гурищ тӀаде босизе ккелеб? Чияр жаваб кисаби лъалареб, кин лъалареб, отчет букӀине кколеб, жаваб кьезе кколеб жо дибирас тӀаде босизе кколаро гуреб. БосичӀо нусго нухалъ лъикӀаб буго гьеб. Рес гьечӀелъун вугев чи хӀежалде ине тӀадаб гьечӀо гьесда. Дов пуланав чияс витӀун, цинги тӀаде кканани, тӀалабги гьабичӀого, цинги анани лъикӀаб буго, къабулги гьабила. Ну, живго хадув цеве лъун, чер дугӀаниса бечедал чагӀазул гъурщалги ралагьун хӀежалде эккелизе батӀав кколаро. Хьуллъийицин кколаро гьелде. Нилъерго гъиналдалъун, нилъехъе бетӀергьан чи, нилъер гӀарцул бетӀергьан вахъанани, гьеб ресалде ина чи, рес гьечӀонан инчӀого вукӀина гьесие я нич гуро, я рогьоб гуро. Чияр чагӀи витӀизе кколаро гьев. Руччабаца кьенсер бер бетӀизе бегьулин цояз, бегьуларин цояз абулеб. Гьелъул хӀукму щиб? Бегьулеб батилин ккун дица кьунсул кӀван рукӀани, гьанже щиб гьабилеб, гьелъул батӀалъиго дир росасеги гьечӀунани? Гьанже кьенсер бетӀизе бегьулел, кӀвазе бегьулел абулеб жо ккола, кьенсер битӀизабизеха, жиндирго бугеб форма хисизе гьукъун, гӀодобехун тӀадехун бижаралъун бугеб рас, даб коцотӀа чӀвай, гъветӀ кӀурулей гӀадина жо гьаби. БитӀизабиялда, ислахӀ гьабиялда абула кьенсер бер, гьеб жо чӀужугӀадан ихтияр кьола, бихьинчиясеги кьола. Цинги битӀизабизеха, къачӀазе. Амма цинги кӀвазе кӀван, бетӀизе бетӀун, цинги доб картинкалда цӀараб туш щакъиялъул лахӀ гӀадина жуйид гӀебеде кьунсудаса цӀан гьеб жо гуро. Доб буго форма хисизе гьаби, кьенсер бералъул куц хисизе гьаби, Аллагьас нилъее кьуралъун бугеб хилкъат, рижи нилъеца хисизе гьаби. Гьеб жо буго хӀарамаб жо. Аллагьас кьураб цинги тӀабигӀат. Нилъеда тӀадаб буго мекъаб шаргӀалда бегьулареб тӀабигӀатгицин битӀаралде шаргӀалда бегьулеб тӀабигӀат ракӀалда жаниб лъугьинабизе тӀадаб буго, Аллагьас бижаралъун бугеб куц-мухъ сахлъиялдаги, саламатлъиялдаги, берцинлъиялдаги цӀунизеги тӀадаб буго. Амма нилъее кьураб куц-мухъ цинги Аллагьас кьуралда разилъичӀого хисизабизе, цинги сверизабизе, цинги шакъиялъги, лахӀалъги, цинги гъолда релълъарал цоги-цоги жалазги сурат гӀадин гьабизе бегьуларо. Куц-мухъ хисизабизе бегьуларо, битӀизабизе бегьула. Цинги кӀвараб мехалъги тӀаде рахунел жалазги чиясул гьан хвезабулеб, эбги лъалеб гьечӀо, гьелъул сахлъи хвезаби, гьанал кьер хвезе гьаби, гьеб жоги шаргӀалъ хӀарамалъун бугеб жо буго. Жакъа гӀолохъанал цо щуго-анлъго соналъ цӀунаниги гьумеркӀал, даб заман араб мехалъ кидаго бажаруларелъул, матӀуялда цере эхетун унтараб мехалъги, херлъараб мехалъги, гьеб цо кӀудияб хӀалтӀи буго гьеб. Гьел жал гьаризе лишний жал руго чӀужугӀаданалъе, рацӀцӀалъиги цӀуне гьелъ, жиндирго сахлъиги цӀуне гьелъ, жиндирго берцинлъиги цӀуне гьелъ, гьелъухъ шукруги гьабе, амма куц-мухъ хисизе абуге. Лъазе бокьун буго, мурад тӀубалеб жо гьабун, дугӀа къабуллъулел жал лъазе гьарун ва гьединго тӀад-тӀад руссун цохӀого дуниявияб жо, ай, лъималазе ригьнал талихӀ гӀадинаб, боцӀи-ризкъи гӀемерлъи дугӀа гьабизе бегьулищ? Дунго къисматалъ кӀвекӀарай гӀадан йикӀун, дир бугеб хӀинкъи кӀиго лъимадуе ригьин талихӀ гьечӀого хутӀилин буго. Дица щиб гьабизе бегьулеб шаргӀалъул гӀорхъуда жаниб? РакӀ букӀунеб гьечӀо, кидаго щиб дугӀа гьабулеб бугониги, гьел лъималазе дугӀа гьабичӀого, ай, талихӀ гьаричӀого, гьелъул дие хӀакъ бугищ? ХӀакъ гьечӀо, нилъ инсан, муъминчи кидаго Аллагьасда ракӀ бухьун, Аллагьасде гьариялда, Аллагьасе хӀилиялда рукӀине ккола. Какги гьеб Аллагьасде гьари, Аллагьасе хӀили буго. АлхӀамго гьеб гурищ бугеб дугӀа, Аллагьасдехун кӀалъай, мунажат, дугӀа. Гьебги ккола дуниялалъулги ахираталъулги лъикӀабщинаб гьари. Къуръаналдаги бищун ругелщинал аятал: «ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار», гьелда релълъаралъунги аятал цохӀо течӀого, дуниялалъул рокъобги лъикӀаб кье, ахираталъул рокъобги лъикӀаб кье абураб гьари буго. Балагьалги риччаге, цинги мискин-пакъирлъиги биччаге, дида хӀехьезе кӀолареб тохлъукье балагьалдеги ккезавуге, гьел дугӀаби аварагасги гьарурал, нилъедаги гьариян малъараб, гӀибадаталъул бищун лъикӀаб, цинги чурпа кашилъ нах гӀадинаб жо ккола гӀибадат-тӀагӀаталъул дугӀа. Гьеб дугӀа гьари гьабизе ккола, хасго лъималаз эбел-инсуеги гьаризе ккола, эбел-инсуца лъималазеги гьаризе ккола. Какда хадуб тӀоцебе чияс жиндир эбел-инсуе дугӀа гьабун гурого, жиндиего гьарараб жо къабуллъуларилан буго. Гьединго эбел-инсуца батӀалъи гьечӀо лъималазе, дуниялалъеги талихӀ, ахираталъеги талихӀ, цинги кӀиябго рокъо, цинги балагь-къварилъиялдаса цӀуниги, гӀатӀилъи, рахӀат, эркенлъиялда теги, цинги лъикӀлъиялъе шукруги, балагь-къварилъиялъе сабруги гьеб жо гьаризе кколеб жо буго. Нилъ загӀипал чагӀилъидал бачӀараб кӀудияб балагь-къварилъи хӀехьезе нилъее захӀмат букӀуна. Нилъ гъолда сабру гьабизе кӀоларого рукӀуна. Аллагьасул хӀукму-къадар абун разилъизе кӀоларого рукӀуна, ракӀалда гьечӀеб тохлъукье балагь бачӀараб мехалъ. Гъодиналъун буго жо нилъ Аллагьасул хӀукмуялде цинги разилъулареб, Аллагьасул балагьалде сабру нилъеда гьабизе кӀолареб гӀадинаб балагь-къварилъи биччаге абун кидаго гьариялда рукӀине ккола чи. КигӀан бокьани гӀемер гьаре, гьарарабщинаб жо нилъее кьечӀониги, гьариялъул нилъее кири букӀуна. Аллагьас аскӀоб гьаниб кьечӀо хутӀараб нилъеца гьарараб жо, Аллагьас ахираталъул рокъоб кьолилан буго. Гьариялда гӀайиб гьечӀо. Нилъее чияца гьабураб зарал, къварилъи чияда бицинчӀого хутӀулеб гьечӀо, гьереси гьечӀониги. Щиб гьабизе кколеб, хӀакъ бугищ? Иблисалъ течӀого бицинабуни, гьелъие сабаб щиб? Инсанасул рекӀее захӀмалъараб жо бицинчӀого чиясда чӀезе кӀоларо. Цинги гъоб жанисеб захӀмалъи бачӀараб мехалъ ракӀ чучизе ккола чияс. Жиндир чӀужуялъ росасе чучилеб, лъималаз эбел-инсуде чучилеб, эбел-инсуца цоги жиндир ургъел бугев чиясе чучилеб, гьеб шаргӀалъул ихтияр бугеб жо бугеб. Цо жиндир рекӀее захӀмалъаралъун бугеб жо, цо жиндир рекӀее парахалъи бугев ургъел бугев чиясда бицин. Гьанже бицинчӀого жаниб бахчун танани гъолъ, жаниса чи хӀалуцинавула. РакӀ къварилъизабула, цинги унтизавула. Гъодиналъун бугеб сахлъи хвезабула. Гъодинаб жо ккечӀого букӀине къотӀи рагьизабула. Гъо КъвалецӀиса вукӀана, муфти вукӀара ГӀали-хӀажиясул вас МухӀаммад-хӀажиин абун, мунагьал чураги гъозул, гъос абулаан, цинги рекӀее захӀмалъараб жо дила, кӀалалъ бицине кколила, бицун кӀал чороклъи нилъее гӀемер бигьаяб бугила, бицинчӀо тун ракӀ чорок гьабиялдаса. БицинчӀо тани ракӀ чороклъула, ракӀ кидаго хъублъиялда хутӀула. Гъоб рекӀелъ бугеб хъублъи, цинги кӀалалъ бицун анани къотӀибе, гъоб рекӀелъаги нахъе уна гъоб. Гъодинаб нилъего бигьалъиялъе гӀоло абун, цо ургъел батун, ургъел бикьун, цо нилъее лъикӀлъи, квешлъиялъе ургъел гьабулев нилъгун гӀахьаллъулевлъун вугев чиясда бицине ихтияр кьола. Гьадинго къватӀкъонуялда, хабаралъе, гаргаралъе, кӀалбецинлъиялъе, цинги гӀадамазе гъибатлъун, буталъун, гьереси-мацӀлъун бицинчӀого, цо ракӀ чучулеб бакӀалда бицине ихтияр кьола. ТӀадуги хӀакимасда бицине ихтиярги кьола. Дов хӀакимас гӀадлу гьаби мурадалда. Дов хӀакимасда бицаралъун бугеб жо, доб гӀарзги мацӀги кколаро доб. Щайгурелъул доб решат гьабулеб бакӀалда бицине ихтияр кьола, доб решат гьабизе кканани доб бицинчӀого гӀоларо букӀун. Истихараги бачӀун гьабураб ригьин биххун буго. Гьединги букӀине рес букӀунищ? Гьелъие хӀикмат щибдай? Гьанже истихарали абулеб жо кколаха чиясул ракӀалъ ахӀизаби, ахӀизегӀан гьикъи, цӀехей, ракӀалда ургъи гьабилесеб ишалъе, цинги тӀад хӀалтӀи гьабиялда абула истихарали абун. Истихаралъ ригьин биххизищ бугеб, биххичӀо тийищ бугеб абун гурелъул бицунеб. ГӀакълу лъай бугев чияс мушавара гьабуни, гӀакълу дандбани гъосги гурелъул дуе кинабниги, цинги битӀаралъун бугеб, лахӀ чӀван къотӀаралъун бугеб жо бицунарелъул, бицине ресги букӀунарелъул. Жинго гӀакълуялда рекъараб, жинго гӀелму щвараб бакӀалдасан бицуна. Истихараги гьединабго дур ракӀалъ ахӀи, ракӀ кӀиде бикьичӀо букӀине, цояде ракӀ ккезабизе. РакӀалъ ахӀулищали балагьулеб жо буго. ГӀемерисеб битӀун ккола, 100% жо букӀунаро сундулниги. Цинги хатӀаги камуларо, гӀайибги камуларо. Цинги гъоб истихара жоялъул баракатги камуларо, истихараялъул кириги камуларо. Цинги доб ригьин биххиялъулъ маслихӀатги камуларо. Ригьин биххиялъ букӀине бегьула маслихӀат. ЛъикӀлъи букӀине бегьула гьелъулъ. Нилъеда лъалареб хӀикмат букӀине бегьула. Нилъеда цинги лъалеб жо дагьаб буго, лъалареб жо гӀемераб буго. Лъаларел хӀикматал маслихӀат батила гьелъулъан те биххизе, шаргӀалъ бегьулареб, Аллагь разияб гьечӀеблъун бугеб жо нахъ чӀвазе, гъоб биххизе, гьукъизе, гъоб рекъезабизе, битӀизабизе хӀалтӀизе ккола. Биххун гуро букӀинчӀонани, хун гуро букӀинчӀонани, цинги нилъеца гьабизе жоги букӀунаро, гъолъулъ маслихӀат буго абун тезе ккола. Гъоб ккола нилъеда бичӀчӀизе кӀвечӀеб бакӀ, нилъ хадув гъезе кӀвечӀеб бакӀ. Гъоб нилъеца Аллагьасе тӀамун тола, Аллагьасул хӀикмат, Аллагьасул хӀукму, гьалъулъ маслихӀат батила. Гьеб буго нилъее бищун бигьаяб жо. Сапаралда вугев чияс рузманалда тӀаде босун бакъанил как базе. Щай бегьуларе? Рузман букӀа гъоб, рузманалда хадуб къалъул как гьечӀеб мехалъ, рузман лъидал балеб? Рузманалъецин къалъул какалъ ункъо ракагӀат бугеб мехалъ, макъан как данде босе бегьулараб, рузманалъул кӀиго ракагӀаталде доб макъан как данде босе бегьулареб жо букӀунаро. Рузманалдеги данде босе бегьула. Рузман балеб мехалъ ниятги гьабе, макъан как тӀаде босизе абун. Бегьула. ЦӀиб-бусурманлъарав чиясе закат кидалъизегӀан кьолеб? Гъов щулалъизегӀан цӀиб-бусурманлъарав чи исламалда ругьунлъизегӀан, динияб лъай бичӀчӀи щвезегӀан, гъосул магӀишат-яшав буцӀцӀинегӀан, хӀалал-хӀарамалъун бугеб жоялда гъорлъ гъов къватӀехун гъосда цо выход батизегӀан, хӀалтӀудаги хъулухъалдаги ван цо рес-хъалалде вачӀинегӀанха. Мискиналъун, пакъиралъун вугегӀан заманалда цӀиб-бусурманлъарав чиясе жо кьезе бегьула. Гъосул ракӀ батизабун исламалде, цинги ракӀ гьетӀизабун. Гьеб лъикӀаб буго гъосе, хвезегӀан кьуниги щиб гъосе, бугеб мехалъ кьезе жо. Дир эбелалъ абулеб буго, жиндица гӀемераб гӀарац щванани, ай Аллагьас кьунани, жиндица мажгит-мадрасалъе щуил бутӀа кьелила. Гьеб мехалъ дие бокьун буго дирго эбелалъе миллион гӀарац щвезе. Дица гьеб щвайгинан гӀемер Аллагьасда гьаризе бегьулищ? Баракат бугеб гӀемераб гӀарац кьейгилан, гьедин гӀарац Аллагьасул, гьедин гьарани Аллагьасул ццин бахъунадай? ДугӀа къабуллъизе ккани щиб гьабизе кколеб? ДугӀа къабуллъизе кканицин дуниял ракӀалдаса батӀа гьабизе ккола. ГӀемер гӀарац гьарулаго, цинги дуниялда ракӀи хурхун, дуниялалъул эркенлъи рахӀаталъе гӀолил абун, цинги гъодин букӀунаро, гьари букӀине ккола гӀицӀав Аллагь кьолевги мун вуго, нахъ чӀолевги мун вуго. Аллагь, дие маслихӀат диналъеги дуниял маслихӀат бихьун Аллагь дуца кьола, дица дида маслихӀат бихьун гьаризе лъаларо. Цинги гьаричӀо чӀезеги лъаларо. Аллагь маслихӀат батани кье абула, маслихӀат батичӀони кьоге абула. Гьединги абула, гӀумруялъул аварагас гьабураб дугӀа буго, цинги дуниялалъул жо цӀикӀкӀараб кӀвар бугелъун гьабуге абун. Гьединго дуниялалде ракӀ буссинабуге абун, дуниялалъул эркенлъи рахӀаталда ругьун гьаруге абун. Цинги балагь-къварилъи цо къоялъ вакъун, цо къоялъ гӀорцӀун, цо къоялъ цинги унтун, цо къоялъ сахлъун. Гъодиналъун бугеб къагӀида чияс тӀаде бачӀараб жо, кинаб бачӀананиги бачӀараб жоялъе дандчӀвай гьабизе хӀадур рукӀине къагӀидаялда. Цинги гьеб сугъалкьохъе гӀарац гьаризе бегьула, дуниял гьаризе бегьулелъул, кин хӀалалалъе гьарулеб бугеб, хӀарамал гьарулеб гьечӀо, бикъила, хъамила абулеб гьечӀо. Аллагьас рес гьабизе бегьула, щиб лъалеб? ГӀодов ватизе бегьула чиясда. Цинги зодаса гӀодор рехе абун гьаризе бегьилароха, рехулареб жо бугелъул. Цинги нилъеца гьарун гӀоларо, нилъеца гъов щвезе варианталги гьаризе кколеб. Вариантал гьаризе ккола. Гьелесал гьаризе ккола. Гьеб дугӀаги гьаризе бегьула, гӀарацги цинги щвезегӀан кьезе абун букӀуна эб лъикӀлъиялъе, щун хадуб эб кьелайги кьеларо. Чангояс кьечӀеб жо буго эб бечелъизегӀан. Дица кутакаб сахаватлъиялда вукӀуна гъов, расги гьечӀев чи, гъосе авараг вукӀунарищ кьезе кканани, Аллагьас гӀарац рес кьураб мехалъ, цинги гьеб мехалъ лъала гъосул къарунлъиги, бечелъи, сахаватлъиги гьеб мехалъ лъала гъосул. Цинги гьеб лъикӀаб нияталда гьаризе бегьула, цин бахъинаро, Аллагьас гьарулеб бугонани.